uzwa izwi likaThixo nanguyazi inyaniso endinyaniso izawunikhulula. Funda mama. Funda. Ububele, ukulunga, nentembeko. Nentembeko. Yabazalwane unyaka omutsha 2020 umzalwane nomzalwane udinge intembeko uziwame noThixo. Ukuthembeka uqonda Nkosi yami sendihambile ngoba into ebethi abantu ye-experience athi umuntu kunindasindiswa. Kunindasindiswa ndiyazana noYesu mina. Ahamba odla amajika odla utshwala ledla inancileze yonke into engeziwa nguThixo otwana kaThixo abuye abali service bana 18 years insinisiwe. Oh yes. Ndina 18 years ngikhona. Kodwa akathembekanga hlobo lo muntu. Washiywa kudala nguThixo. Akasenayo kwaThixo lo uhamba nje. Nkosi yami. Kodwa lithi izwi lakho nithembeke. Hallelujah. Yeah. Kodwa unyaka usaqala abangcwele uthi Thixo nincede nithembeke. Unyaka usaqala nincede Nkosi. Qhubeleka mem siyathandaza.